Record niya magdadami kills mamaya ha. Para mabanta kahit 2 weeks. Andito. Dito sa Mino. Sige, kanta ka muna. Pakyo. Yun lang. Bigyan mo yung yali, tubigan natin. G. Repats mo na kaya. Party ko upper left. Parte ka, tingin sa macro. Left side, dulo. Facing kuweba. Abu upper left facing Cueva. Wait. Okay, ayos na party guys. Tangina, sumunod sa command pre ha. 2 weeks na tayong basyo. Wait lang FS. Rinig mo ako, lang. Yes sir, loud and clear. Abu saan ka, Chong? Upper left. Yes, set. Yung mga DDS ito macro sa Mino po commander ko. Sali parte. Kanto. Abu upper left. Saan yung upper left? Anong name? Upper Agent. left facing kuweba. Moving na sync. Sige. Compress sa macro pre, compress sa macro Mino. Ito na, nandito na. Pushing sync. Macro pre general macro pre general. Upper base main. Okay, dikit na yung mga okay na party dito na compress na tayo. Mabili lahat to sync. Ay mga nasa likod, di pa bias yan. Wala mo nang lalabas ng kuweba, mahirap ma-earlyan. Oy, seriously, come back here. Okay, nisilip ko pa yung nasa likod, makapal pa eh. Pakapal lang dito sa macro pre, pakapal sa macro. Okay, wala mo nang lalabas Wala mo nang lalabas. Feeling ko walang dami killings yung kabila, wala pang kills eh. Okay, set lang dito, set lang. Ay, tagal naman yan, oy, mga nasa likod. Mga DDS sa likod. Okay na yan? Low base. Low base natin, pre. Low base nila. Low base namin, red. Okay. Okay na? 3, 2, 1, set. Pabitaw MH po. Pabitaw MH. Wala mo natutulak. 3, 2, 1, tara. Low base natin. Low base natin. Tingin sa macro ng Mino, Pushing crossing main. Okay. Walk lahat na nasa harap, sige, baba. Hindi tutulak yan. Tingin sa macro ng Mino. Okay, dito lang, pakapal lang. Yung sync nasa kanan, Kabili lahat ng sync. Sige. Dito lang. Lumayas kayo dyan sa may tulay, pre. Mga FS dito sa harap, please. 3, 2, 1. Push left. Maniwala. Dali. Palag. Sige, palag. Push left. 3, 2, 1. Bouncing. Sync. Pushing. Puta, pushing. Bus ka? Yes, pero vibe. Yung mga FS, wag kayong tumambay sa tulay, pre. Tulungan nyo kami. Sa harap kayo. Yes, set ulit. Ang ina, 24 lang napatay natin doon, pre. Ang corny nun. Yes, set. Nagbabak na sila pa low base. Sync ka, nasa Yeah. upper Sige, base. sige. Be, wag kayong sumugod dyan. Yung mga unchain. Balik kayo dito. 3, 2, 1, MH. Tara, sabay-sabay, baba. Baba na. Pakulit. Dito, upper base sync ka, walang MH, maabutan niya. 3, 2, 1, push. Pababa. Hawak range, makase. Up. Nice one, Colimir. Kaya baba. Baba. Pakapal. Tingin sa macro. Bibigla tayo. Walang sync. Compress sa macro. Dikit. Dikit macro. Huwag kayo dyan sa tulay. 3, 2, 1. Salpok gitna. Dali. Push gitna. Combo. Makasi up. Walang sync to. Walang sync to.
Pulag. Pasok. Pasok. Ubusan dyan. Palag nyo pa. Putang ina mga FS, huwag kayong matras, please. Panangga. Tangina, 26 lang napatay natin doon, pre. Set ulit. Hirap niya kuman ngayon, ah. Set. Base lang ang base RG, uwi na kaya. RG base. Ba yung mga FS, napakadami nating FS, huwag kayong magtulay. Base ulit sila. Huwag kayong magtulay, please. 3-2-1, bitaw MH. Pakisalubong para magastusan sila ng skill. Tara, baba. Wala akong vision sa sync. Baba. Pa-check ng likod niya. Wala akong vision sa sync. Sige. Low base lang main. Okay, baba lang dito. Yung mga FS dito kay sa harap, huwag kayo dyan sa likod. Nandito sync. Kaliwa. Kanan Lahat niya, ng sync. FS, please. Lahat ng Crossing FS, sa harap. Lagpasan niyo yung macro ko. Dito kayo. Okay. Kalat. 3, 2, 1, push mid. Oh, back. Pares nga, Mami G. 3, 2, 1, push. Gitna, ipitan yan. Yung sync nasa likod, dapat papansin. Papansin na lang yung sync sa likod. Okay, palag pa. Agad. Okay, set ulit. Set ulit. Base. Yeah, win na. Di natin madali sa basagan. Verse 6. Win na. Set tayo dito sa base. Base pa. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1, kuweba. Okay, mahaba pa yan. Kuweba lang. Sa low base niya lang main. Ang daming bumababa. Kaya tata sa Discord. Set lang dito. Set lang. Walang atras. 3. Up. Back lang. Back. Tingin lang macro. Pakapalang kayo dito. Patay ah. Gitna tulay. Walk lang. Ibe-bait lang natin. 3, 2, 1. Tapal. Okay, tapal. Okay, palag pa. Up, walang bababa. Huwag yung tatagasan. Tulay lang. Okay, set ulit. Madami ng konti ron. 30. Oh, harapan nyo na. Dami talaga ng FS, pre. Bakit? Okay, set ulit, base. Okay, set ulit, base. Base. Okay, set lang. Upper base niya. Buo to. Sige. Kaya nang bumahay niyan eh. 3, 2, 1, MH. Macro. Macro lang. Huwag kayo mauna sa macro. FS pa harap. Tatagos kami. FS harap. 3, 2, 1. Push FS. 3, 2, 1, main. Okay. Kaliwa kanan. Okay. Palag pa. Okay. Labasan nyo. Sa gitna. Marami sa sliding. Ang dami umatras. Hindi niya nabasag. Di nabasag, pre. Dahil matras. Okay, set ulit. Corner nung RPB na to ah. Uy, ako, nasa loob ako. Okay, set lang. Recovering to. Marami kayo nabawa. Okay, set. Uwi kayo base. Base. Return MH. 3, 2, 1. Tara, baba. Okay, baba. Pa rin upper base. Okay, buka na. Salubang 1. Up. Pushing. Okay, alagwa lang dyan. Okay, tapal lang. Okay, tapa lang. Walang lalabas. Puro tapa lang. Okay, dyan lang kayo. Macro lang.
Okay, pa-rebuffs nga, Mami G. 3, 2, 1, MH. MH nga po, MH. 3, 2, 1, push. Labas na, labas na, labas, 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 labas. Tulak, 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 tulak. Tulak, tulak, tulakan nyo, tulakan nyo, tulakan nyo, tulakan nyo, tulakan nyo, tulakan nyo. Gi, palag pa sa meron. Gi, tulay, tulay, filter to, filter to, filter, filter tulay. Filter tulay, filter tulay, filter tulay. Gi, pasok tulay, pasok na tulay, pasok na tulay, pasok na tulay. Putang inang yan. Pati na nasa labas. Sige, SP revive. Revive, revive, revive. Aray. Yeah, revive, set base, set base, set base. Manipis na to Isang set lang, pwede na tayong lumabas. 3 to 1 MH. Nagbabak na. MH, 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 MH. Putang ano, may looter ng box. Madami 3 to 1 push. Push nyo, push nyo, push nyo, push nyo, push nyo. Habol, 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 habol. Gi, tulak, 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 tulak. Pababa, pababa. Hanggang crossing lang crossing lang, crossing lang. Game. Buo na. Low base. Balik na, balik na, balik na, balik na, balik na. Balik, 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 balik. Okay, balik, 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 balik. Tara, palep, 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 palep. Macro, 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 macro. Umaakit Macro, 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 macro. Dito tayo, macro, macro, palep. Palep, ba't umatras kayo dyan sa kuweba? Okay, dito lang. Dito, pakapal dito, pakapal. Tingin likod hindi ko kita yung sync Dito sila, buo. Okay, baon nyo pa nga sa left side, baon nyo pa sa left side, baon nyo pa sa left side. Market na, pushing. Okay, baon nyo lang sa left side, baon nyo lang sa left side, baon nyo lang sa left side. Market na, defiance lang to. Ito na. Sige, sige, Diyan mo sige, clash sige. yun sa masigit. Okay, dito lang sa macro, macro lang. Macro lang, 3, 2, 1. Sundutin nyo to, combo, makase, up. Dali, palag. Palag. Gi, tulak pa. Tulak. Get, push pa. Puta, may umatras. Okay, palag pa sa buhay. Yung mga umatras sa left side, papatay na kayo dyan. RG tayo. Okay, set. Pushing Ayun na, Bye. may mahabol. Upper base nyo lang, buo na ulit. Okay, set. Set lang. Okay, macro. Tara, pakuweba. Kuweba. Up, yung abante lang susundutin niya abante. Nakapal ba itong labas? Makapal, buo to. Sige. Dito lang, makipagsundutan lang tayo. Okay, sundot lang. Unlimage lang pa. Unlimage lang. Sundot lang sa may dumudungaw Sundot lang sa dumudungaw. Tangina warat. Okay, sundot lang. Sundot. Wag niyo lalabasin. Logi kayo diyan. Ayun, papasok na. Pushing. Pag sinabi po papasok, nag-atrasan. Okay, set ulit. Tapalan niyo lang. Okay, tapal lang. Ayun na, tumulak na. Tapal kuweba. Yung mga FS, mang-iyo kayo, pre. Okay, tapal lang. Okay, tapal. Inang ati. Okay, tapal lang. Tapal. Okay, tulak ng kuweba. Kuweba lahat na namatay. Na 400, wala pang 20 minutes. Yawa. Okay, set. Tapal butas lang. Okay, ito MH. Ito sama ko. 3. Hindi pa pwedeng labasin. Ang kapal, putang ina. Huwag ka mainip kung di kaya. Chong. Okay, sundot lang. Hanggang na may pes. Kailangan manalo kayo sa sundutan. Hindi nyo kaya harapin. Kadami. Buo to. Pitas lang kayo. Pitas lang. Right side. Up, back. Left side. Right side ulit. Okay, putang inang layo naman ng shin. Okay, tapal lang. Walang lalabas.
Kita pa lang. Layo nun, hayop yun. Habol ko habol ko habol ko ba. Kita pa lang kayo dyan, pre. Talo inip na lang to. Ang laki ng abante talaga. Set lang, set lang, set lang, set lang, set lang. Set lang. Sundutan lang, sundutan, sundutan. Kung sino lang lalapit yung abot lang ng skill nyo. Mga BA One, na, up. Commander. Tapal-tapa lang, tapal-tapa lang. Tapal-tapa lang kayo dyan. Agay, putang ina inabot pa rin. Tapa lang, tapa lang, tapa lang, tapa lang. Pareso nga mamag. Kaya nga mamag. Tapal-tapa lang, tapal-tapa lang. Yung lalalim lang pitasin nyo Bilis na lang makarecover. Tigas nga tangin ng pati. Testing tayo bumutas Patagos tayo, patagos gitna lahat ng tulak natin na ito 3 to 1 MH sa macro. FS pauna nga ulit, FS pauna nga ulit, FS. FS pauna. 3, 2, 1. Tara, push mid. Mid. Tulak. Tulak pa. Baon nyo pa. Putang ina yung FS, nagatrasa na naman sila may ilo. Set ulit. Tabing tulak, umatras eh. Kaya nga set ulit. Base lang. Base set. Uwi set. Set lang. Sama ko. 3, 2, 1, tara, Kuweba. Bitaw MH, Kuweba. Ha? Recover na, buo na ulit. Sige. Kuweba lang. Sundot lang. Balik. Nagbabak Balik. 3, 2, 1, push. Ipit tulay. Tulak. Hop. Balik na. Back. 3, 2, 1. Balik ulit. Combo makase. Up. Back na ulit. Back. Back lang. Hindi sila sumusundot. Back lang. Habol dito, patay. 3, 2, 1. Sundot ulit. Push tulay. Up, balik na ulit. Walang lalabas. Nice one, good shot. Balik ulit. Balik. Ganyan lang muna. Nabawas 3, 2, 1. Teka lang. Wag. Cancel. Tingin sa macro. Compress sa macro. Macro lang. Balik lahat. Balik. Pa-MH nga po dito, pa-MH. Tingin sa macro, tara pakaliwa. Tingin sa macro, pakaliwa. 3, 2, 1, balik. Sundot tulay. 3, 2, 1, baba. Makase, up. Balik na ulit. Balik. Ha? Buo na ulit sila. Buo na nga. Nakahabol na. Dito lang sa macro lang. 3, 2, 1, pace. 1 up. Tulak. Dito lang tulay lang. Tira balik sa tulay. Tira balik sa tulay. Buka na kayo. Makapal masyado yan. Kuweba. Sa kuweba nyo palagan. X2. Bago yun. X2 freedom na yan. Kuweba na. Kuweba. Makat na. Pushing. Utang na, umakyat. Sink yan Base. Commander na BA. Base. Para set. Bitaw MH. Dito upper base nyo lang. Bumaba Sige, pre. 3, 2, 1, tara, push. Macro. Nakakabutan. Macro. 1, up. Ito, nasa harap, nasa tulay. Nag-back ng low base. Crossing. Low base nga. Baba na. Habol, gitna. 147. Nag-push ng crossing.
Bigyan Okay, mo back na, ako back na, ng back na, back na, back na, back na, back na, back, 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 back. Makro lang, makro lang, makro lang, makro, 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 makro. Be, makro, makro, makro. Uy, ang Dikit nipis na dito sync, sa harap. Kanan yung sync. Tong, Kanan, macro. kanan. Pushing si Makro, kanan. makro. 3, 2, 1, sync. 1, up. Up, balik na, balik na, balik na, balik na. Nice one, Menkle. Gitna, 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 gitna. Crossing, crossing, crossing. Makase, combo, up. Okay, palep, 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 Left side. palep. Okay, palep, palep, tulak left, tulak left, tulak left, tulak left, tulak left, tulak left. Okay, tulak left, tulak left, tulak left. Okay, ubusin niyo left, ubusin niyo left, ubusin niyo left. Okay, ubos, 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 ubos. Okay, ubos pa, palag pa sa left, palag sa left side, left side, left side, left side, left side, left side. Okay, left side, left side, left side, makro, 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 makro. Pauwi tayo, pauwi ng base, pauwi ng base, pauwi ng base. Pauwi ng base, pauwi ng base. Okay, palag pa sa meron, palag lang habang umuwi. Okay, base ulit. Okay, base, pakapal. Nice one, good shot. Okay, base lang, makro. Marami dito sa low base niya. Low base natin. Mga ilang party, onti lang to. 3, 2, 1, MH. Pabigay nga kami, G. 3, 2, 1, tara, baba. Baba ng base, baba ng base, baba ng base. Makro. Sync to nandito. Gang. Marami Up. nag-block na. Walk, 3, 2, 1, babalat. Baba. Palep, lep. Low base Palep. low base. So, Low patayin niyo base si na Gira, oh. Okay, left, hard left. Dito sa macro. Be, macro. Macro. Okay, pakapal dito. low base Dito ang MH. Pa-MH nga po, MH. Pa-compress MH. Ayaw. Pushing. Gang. Dito lang. Walang akit ng tulay, ha. Galing Okay, crossing. left side tayo tatapal, ha. Nag-push ng low base nyo, main. 3, 2, 1. Uwe. Makase, combo, up. Okay, palagan nyo. Okay, palag pa. Pauwi ng base, ha. Okay, palag. Okay, palag pa. Okay, palag lang. Okay, palag pa. Pauwi ng base natin. Okay, pauwi lang. Yes, revive. Ang Recovering dito. kapal. Habol tayo, Paset po base. Sync dito. Paset base. 3, 2, 1, MH. Meron dito sync sa inyo. MH po, MH. 3, 2, 1, push baba. Pushing sa Okay, inyo. push baba. Salubungin niyo yung sync. Simpleng di natin mapatayan. Okay, tulak pababa. Pag MH. Patay, dalawa. Pa-right. Macro. Right. Pushing na crossing main. Sige, right. Tingin sa macro. Dito tayo. Okay, ito na sa harap natin, Kaliwat kanan to, ha. 3, 2, 1. Push left side. Tangina, ba't ako lang nandito? Dami nakat sa inyo, pare. Sige, pauwi kayo ng base. Sige, pauwi ng base. Ang left side, sayang. Sige, palagan nyo sa low base natin. Pag di kaya, akit kaya. Pushing likod, ha. Akit kaya. Kuweba nga, kuweba. Kaya nga, eh. Okay, base lang. Nagtulak sila. Wala na akong vision, namatay ako. Okay, nasa base, pre. Base namin. Okay, set dito. Set. Pa-MH. Ito na MH. 3, 2, 1, tara, kuweba. Kuweba. 3, 2, 1, tara, push. Up, back. Cancel. Okay, walang namatay, ha. Isa lang. Okay, sundot ulit. 1, up. Okay, balik ulit. Layo naman nun. Okay, tapal lang. Pre. Okay, tapal. Ayan, tumulak na. Okay, palagan nyo na lang. Palag. Revive.
Tumagad. Okay, set dito sa base. Okay, set base, set base, set base, set base. Set pa set. 3, 2, 1, MH. MH. Tara, Kuweba. Pushing sync. Okay, Kuweba, salubungin niyo yung sync ha. Pushing daw. Up, balik na. Macro lang. OBA commander ah. Patutukan commander. Patutuan commander ng sync ha. Oh, right side, 1. Up, balik. Agay. Okay, tapa lang. Pareso nga ako, Mami G. Thank you. Okay, tapal lang. Okay, tapa lang. Left and right. Tapal. Oh, left side, oh, makapal, oh. Oh, right side naman, oh. Up, pabitaw MH. Bitaw MH. Tosh, patay ka dyan. Tangina, kunat mo naman, doy. Okay, tapal lang. Tangina mo. Aray, tangina layo. Okay, tapal right side. Left side naman. Okay, pareso nga po yung Mina. Sayang MMR, oh. Pareso nyo na, oh. Hindi, revive na lang ako. Yung Hoko nasa base. Okay, Apex, pala ka dyan. Mag 1v1 kayong dalawa dyan. Okay, Kuweba. Kuweba lang. Tapa lang, tira balik. Layo na ng lamang. Okay, 3, 2, 1, MH. MH, FS pa una nga ulit. Parap nga. Tutula kami gitna. FS. Parap. Gago. Sorry. Namatay kayo agad. Push na. Okay. Tatapal tayo. 3, 2, 1, tapal. 1, up. Balik. Tapal ulit. Putang ina si Carla. Carla ba yun? Sa red? Nareso. Gago. Swerte. Okay, tapal lang. Pumapasok na. Pumapasok ka. Pitas-pitasin nyo. Pitas-pitasin nyo yung mapasok, pre. Aray, bid. Gago. Tayo nun. Okay, pitas-pitas lang. Okay, dito, Kuweba palag. Okay, habol Kuweba. Kuweba. Okay, pakapal. Right side. 1, up. Nice one, Ninong Stick. Papasikat ka, boss! Ay na si Bilat Fly. Tinamaan mo pa ako. Nagbabak down. Bitaw MH. 3, 2, 1, push. Habulin niya. Okay, palag. Habol, palag. Okay, alagway nyo na yan. Okay, pababa. Okay, 3, 2, 1, tapal. Ba't umuwi kayo? Okay, tapal. 3, 2, 1, push baba. Isa't isa. Okay, palag. Nakalabas na ako, oh. Okay, dali. Brawler, nasa likod. Palag. Okay, palag pa. Manipis na tong baba, pre. Kaya babayin nyo. Okay. Tatakbuhan na. Okay, baba. Putang na. Namatay lahat pala yung kakampi natin. Dami niya na bypass oh. Okay, babalat Okay, na nakababa namatay. na kayo ng ganun, pasukin nyo na lang. Babalat na Balik namatay. tayo dun. Babalat na namatay. Baliktad na ngayon. FS na pangharap. Brawler na palikod. Okay, RG baba. Low base. Unang dalawang clash, 200 agad score. 200 versus 54. Gamitin nyo lahat ng skill nyo, Brawler, Chong. Dalawa lang ginagamit nyo, eh. Makase 147 lang yun nasa skill tray nila eh. Okay, baba. Bitaw MH. Tingnan umangat upper bay. Oo, tas kagat labi, Chong. Same. Okay, paray tayo. Hard right. Hard right. Up, back. Cancel. Makra. Kondo agad.
Lahat ng dudungaw sa gitna, ah. Right Saan side. gabi, pre? Right side. 3, 2, 1. Mid, Right. crossing mid. Okay, ubusin nyo to, ubusin nyo to. Pushing mid. Okay, 3, 2, 1. Cambio, cambio, mid, cambio, mid, cambio, mid, cambio, mid, cambio, mid, cambio, mid, cambio. Hingi, balik, balik. Pinanggalingan. Okay, push pa. Okay, palag sa meron. Revive patay. Repats kaya? Repats. Okay, RG base. Yan ang hirap. Yeah, set. Umakit upper base niya. Set base. 3 to 1 MH. Sasalubungin natin to. Nakaset na upper base niya. Okay, nakaset na daw ah. Kapitaw MH. Tara, kuweba. Yun na ulit. One, up. Ayun na, walang kasing. Kaya. Tapal lang. Ayun na, sarap. Rampage. O, tapal. Makase, up. Okay, tapal lang. Ulo. Okay, tapal lang kita. Pumapasok na. Tapal gitna. Bakit nag-atrasan na ulit sila, B? Okay, atras nyo sa base. Revive. Set. Ang hirap. Okay, set lang. Sa bunganga, sa loob ng base niya. Dito sa may Okay, bunganga. 3 to 1 MH. Bibiglayin natin. 3 to 1 MH. 3 to 1 push. Kuweba. Left side. Babak Makase, na. up. Okay, 147. Up. Gitna lang, oh. Okay, palag lang. Up. Tapal. Left and right. Sak. Okay, left and right lang. Okay, palag pa. Kaya naman eh, oh. 1, up. Ito nyo. Pase, up. Pumapasok. 7, up. Ilang yan. Crash ding. Tapal lang, oh. Makase, up. 147, up. Walang napatay doon. Yawa. Okay, set ulit. Manipis to. Nabawasan. Dami nabawas. Dami na bawas, ha. Papa-MH ako sa base. Kalahati nito, Epes. Ganyan. Base. Dali. 3, 2, 1, MH. Pushing ulit. MH po. Habol tayo. 3, 2, 1, push. Tara, pabiyayin na lang, Mami G. Push, tulak niya. Makase, up. 147, up. Tulak. Ayun, ba't nag-stay kayo dyan? Sayang. Konti namin tumulak, oh. Ito pa lang yung mga namatay, oh. Nasa sliding pa lang, oh. Lalo sumusunod pa eh. Okay, set ulit. Ayaw nila mamatay eh. Ang rehistro. Tapos masag na candy. Tara, Kuweba RG. Nag-aatrasan na naman sila. Makarecover na to. Makapal na ulit pare. Okay, pre. Dami na dumating. Okay, sundutan ulit. Pabitaw nga po, MH. Marami nakabi dito. Right side, sync. Right side daw, right side. Mga brawler. 3, 2, 1, Makase. Up. 7, sync, oh. Tangina nyo. Okay, pare sa Mami G, kain tukutin. Okay, tapal lang. Nice one po, day. Okay, tapal lang kayo dyan. Tapal lang. Pabiyay nga po, day. Repeat. Okay, tapal lang. Naka-BA na yung mga sync. Huwag nyo nga atrasan. Right side. Bitaw MH. Up. Tingin lang sa right. Tingin sa right. Pasok ng sync, ha. Wakase. Up. Tangina, wasak. Nice one, RP. 3, 2, 1. Tapal right. Akin yan. Okay, tapal. Gitna naman. Okay, tapal lang, pre, oh. Nakakadami din, oh. Okay, 3. Iyo, namatay ako. Okay, tapal lang. Papapus dapat ako eh. Okay, tapal lang. Tapal lang kayo dyan.
Okay, RG Cueva. Puday pabiyay nga po. Thank you. Tapal Cueva. Cueva lang. Paribin. Thank you. Nice one. Okay, macro. 3, 2, 1, tapal ah. MH po. MH po, tapal, left and right. Okay, titingnan niyo yung sync. Babasag yan, 1, up. Nag-miss kay Kira. Okay, tapal lang tayo dito. Kira balik lang to, Makase, up. 47, up. Okay. Okay, susundutan, nakakapalag naman eh. Makase, up. Rico, ano mo Kaunashi? Abot try sa Mami G, madudukot pa. Tapal na, Cueva. Huwag kayong matras kasi B. Sayang ang item. Pushing na. Pushing na, base kayo, base. Okay, base. Wag lang titira, buhay ako. Nice, man. Okay, set base. 3 to 1 MH. Habulin natin. 3 to 1 MH. 3 to 1 push. Habol. Left and right. Nagre-respond sila. Makase, up. Na double kill. Back. Balik na. Sync. Akin ka. Idiyas. Okay, Makase lang. Right ko. Okay, tapal lang. Left and right lang lagi. Left and right lang. Left side, 1, up. Balik. Tangina mo sa ito. Layo naman nun, par. Okay, tapal lang. Walang lalabas. Tapal lang. Papasok yan. Pabiyay nga po. Papasok yan. Tapalan nyo lang yung butas. Okay, tapal lang. Lalim na yan, ano, sa bunganga, ano. 3. Up. Back. Okay, balik. Left side, sync ko. Dito kayo. Nakakalalim sila. Dito kayo sa macro ko. Buo na. 3, 2, 1. Susundot tayo. 3, 2, 1. Sundot. Left side. Makase. Up. Back. Balik. 147. Up. Inang yan. Ba't nag-i-slide? Okay, tapal. Right side. Left side. Okay, left and right. Tumulak na sila. Okay, revive. Yung magayong lamang. Okay, set base. Set base. 3 to 1 MH. Umatras sila. Bunganga pa. 3, 2, 1, push. Left and right. Push niya left and right. Akin. Okay, 1. Up. Okay, gitna. Gitna tulay. Okay, push niya. Okay, revive ulit. Okay, yung left side natin, facing Cueva, makapala. Okay, set ulit. Kalat nila. Oh. Right, left side yung sink, ha. Push natin sync ha. Pag nabasag natin sync, rekta tayo sa Cueva ha. 3 to 1 MH. Left side sync. MH pa. Tingin sa macro. Pa MH pa. 3, 2, 1, push left. Pag naubos na, rekta Cueva. 1, up. Okay, 2, up. Ay, nalayo nun, TYR. Alimaw ka. Okay, tapa lang. Okay, tapal. Ang dami nag-atrasan. Be, tira niya yung skill niya, sayang. Okay, set base. Isang tira, isang atras. Dito pa rin sa bunganga yung recovering. Sige. Up MH. Pabiyay nga ako din. 3, 2, 1. Tara, push Cueva. Maniwala. Makase. Up. Tangina kasi lumalaro kayo eh. Okay. 47. Up. Okay. Balik. Uwi na. Tapa lang. Pareso nga po. Pareso po. Mino. Okay. Tapal gate lang. Okay. Dyan lang kayo. 3, 2, 1 MH. MH nga po. MH. Sama ako. Macro side.
Ala, low. Okay, tapal-tapal lang. Tira balik lang. Oh, one, up. Malayo. Up, balik, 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 balik. Kasi ulit. Balik ulit. Oh, left, right side, right side, right side. Right side, one, up. Okay, tira balik. Gitna naman. Gitna naman. Gitna naman, gitna naman, gitna naman. Okay, tira balik lang. Right side, sink, right side, sink. Left side, push. Pase, combo, up. Okay, tira balik lang. Tangina mo, inabot ni paring hype. Okay, habol ko ba lang, habol ko ba, habol ko ba, habol ko. Eh na, mauubos MMR na ito. Okay, set lang, habol ko ba. Lahat matulak na, umatras na sila. Okay, set lang sa makro. Set lang sa makro. Pabihin nga pa. Okay, mage. Tapal. Tapal, no. Sundutan lang. Nakukuha na yung bulbis. Tanginang yun ba tumihigop? Okay, tira balik lang, right side. O, gitna. Gitna. Wala akong interesa. Ito na MMR down. Okay, set. Set sa makro. Okay, salpukin niya. Huwag niya atrasan, oy. Oh, kinikilan niya. Patrasan wild. Umatras kayo. Then, 1-3 yung lamang ng kalaban. 3. Tangina, isang patay na lang. Welcome to Banana Life. Tangina, MMR na walang insurance. Gaga, may looter para PO. 3, 2, 1, macro. Push right. Tulak right. Makase, combo, up. Wasak. Okay. Utang inang layo mo naman tumira, King. Kakainis ka, King. Ina mo. Sige lang, laro na lang. Okay, Para laro ano na lang. Kahit ano gawin natin dito. Kahit lang. Okay, Lag, kaya yan. Bitaw image. 3, 2, 1, macro. Push right tayo. 3, 2, 1, pa-right. Makase, combo, up. Okay, palag. Putang ina mo. Nice one, Ruin. Okay, BCI pala yan. Gago, banana type na. Animals. Banana type. Banana type, dating Eagles. Ilan yan. Ubos. Okay, set base. Set base. Okay, set lang base. 3 to 1 MH. Tapal-tapal lang ha. Tira balik lang dito. Ay, napatay na naman. Hindi ka. Okay. Okay, left and right lang. Bumabaw na sila masyado eh. Okay, baon. Palep. Yun na. Sila panda na lang target ko. Malit lang buhay nun eh. Oh, di ba? Bumalik sa Eagle. Okay, palag. Putang ina mo. Matigas ang bungo mo. Balik ako sa Eagle. RG base. 3, 2, 1, push right. Push. Macro. Left. 1, up. 2, up. Okay, palag. Putang inang yan. Patay na naman. Okay, palag pa. Huwag kasi kayo mauna sa macro para pag nag-cancel command, makasunod pa rin.
Ay. Cut. Kaya basagin yun. No? Ayan. Lang naman Three. ako ata. Ayun pala. Hello. Huwag nyo na i-resi red team. Blue na lang reso nyo para tayo nakaka-recover. Left side, left side, left side. 3, 2, 1. Kuweba. Makase, combo. Up. Habol. Basag. Up. Tuloy. Tuloy. Ang ikot ng mundo. Tulak nyo. Habulin nyo sa tulay. Alagwa. Push nyo pa. Tangina, cancel lang kayo ni RA. Mag-isa lang yan, friend. Survive. Tangina, bumalik na naman sa Bananarama. Kailangan ko na naman maka 3 kills. 10 minutes. Kuweba. Balik ako sa Eagle. MH nga dito sa kuweba. Dali. MH kuweba. 3, 2, 1, left side. Dali, tingin sa macro. Tangina, ano ba to? Scouter ba to? Patulay kuweba. Low base main. Okay lang. Low base namin. Gigit. Kuweba. Putang ina mo, naligaw yung tropa mo, Tosh. Ito sila, oh. Pababa. Macro. Dali. Pakapal. Ang nipis natin. Habol dito. Iraran ko na to, pre, ha. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1. Salpukin nyo to. LRM Junior. Makase. Up. Nakatalikod pa yan, ha. Palag. 147. Up. Putang ina nyo. Balik ako sa Eagle yata. Hindi pa. Tulak nyo. O, di ba? Nasasalpok nyo naman eh. Kaya naman eh. Pareso nga pa. Kaya pa. Uwi na kayo. Doon kayo dumaan sa dinahanan nyo. Uy, bumalik na naman. Sumilip na naman si Eagle, par. Uwi na kayo. Doon, kung saan tayo dumaan, doon kayo dumaan. Tara, RG Kuweba. RG Kuweba. Kuweba. Pati na sila. Bulbul. Kuweba. Dalihan nyo. Low Pero base wave na. Pushing low base. 3, 2, 1, parait tayo. Right naman. Dito kayo sa macro ko. Dito lang. Push right. Pakapal. Hinahabol ba kayo dyan? Hindi naman. Rocks, right! Taligaw. Dyan lang kayo. Compress lang kayo dyan. Di pa tayo natatanaw. Tangina, natanaw na. Natanaw na tayo. Pushing na sa inyo. Dito lang. Dito tayo papalag. Akit. Nagpapatanaw kasi sila pre. Ang gagaling. Makasundot niyan. 3, 2, nandiyan na ba sa dulo? Nandito na sa upper right nyo. 3, upper right. Upper right ng... Ang kapal pala dito. Abulin niyan. Panta. Up. Makra. Upper right bakal. Upper right bakal daw. May sariling command yung kabilang grupo, ah. Ito yung budo na. Upper base niya na. Punta Okay, na three. likod lang. Ha? Likod. Sige. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1. Salpok. Tulak. Combo, makase. Up. Tulakan nyo. Rampage. Tulak pa. Putang ina, ba't sa kuweba kayo pumapasok? Ay! Yo, works. Tulak sa kalaban, hindi sa kuweba. Sige, base.
Base, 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 set base, set base. Set base. 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1. Base niya. Tara, kuweba. Kuweba, Makase, up. Okay, 147, up. Okay, palag lang. Kaya o kaya. Maniwala. Okay. Palag. Tangin ang bibilis nito tumira, no? We. Uy kayo. 3, 2, 1. Push nyo ulit. Ito, nasa right side, oh. Putang ina, wasak ulo. Okay, balik. Cancel. 3, 2, 1. Tapal ulit. Ay, aray ko. Okay, push nyo. Recovery. Tanginan. Napilay. Recovering down. Tapalan nyo sa kuweba. No, bas. Tapalan nyo sa kuweba. Bumaba ba, pre? Hindi. Wala, upper. Okay, tara, RG kuweba. Manipis na to. Ngapis na to. Teka lang, papa-MH ako. Makwa. 3, 2, 1, MH. Repeat MH lang. 3, 2, 1. Push right. Right. Makase, up. 147, up. Okay, dali. Okay, ano, tulay. Aray ko. Nagbabak na. Kinikinan yan. Okay, pasok. Labas kayo. Nakaka-recover pa sila. Okay, Tayo set nila ulit. lumabas. Gago. Wala nang kalaban, Chong. Makakadagdag daw sa scoreman ng kalaban. 1-5. 1-5 yun lamang. Tatakot pa kayo mamatay. Okay, set po. Party ko, RG. Darap ako, PU. Nagdrop. 3 to 1 MH. 3 to 1 push. Tara, kuweba. Tapal, kuweba. Up, back. Kasi, combo, up. Akin na dito naman. Kasi, up. Akin na mo. Okay, tapal lang kayo dyan. Tapal lang, doy. Tapal. 1, up. Balik. 2, up. 2, 3 na, buhay pa. Okay, tapal left and right. MH pa sa makra. Okay, sundot, left side, right side, 1, up. Patay. 2, up. Agay. Yawa. Okay, ng stick. Masigatan mo ako ng stick. Pushing. Pushing, tapal. Reset. Lubos ka. 1-5 lamang. First time sa akin to. Okay, set ulit. Nasa loob Ito ng ulit, base. ito MH. Ito left sync. 3 to 1 MH. Push natin left MH mo hello. Okay, pushing. Up. Kalat lang. 3, 2, 1. Tulak nyo butas. Butas. Balik. Tira balik ulit. Kasi, up. Agay! 147. Up. Balik. 1, up. Tay. Okay, combo Makase. Up. Right side. 1, up. 2, up. Balik. Agay. Putang ina mo, boss Mike. Pinatay mo ako. Okay, set. Okay, tapal lang. Uy, nice one, Res. Okay, set ulit. Macro lang. Repeat PA. Bitaw MH. Tapal, gitna. MH pa. Putang ina talaga ni RA. Ang ati mo, B. Pumasok mo naman. Pasok na ulit. Okay, RG sa base. Ang ina. Isang patay na lang. Magiging banana rama na naman ako.
Okay, set base, set base, set base, set base. Paset po sa base. Pa-MH po, MHBA. Pupush natin right side Push, 3, left, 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 3 to 1 MH. MH po. 3 to 1 left side push, left side push. Putang ina, banana. Putang ina, winawan hit ako. Okay, set base, set base, set base. Set base po. Uy, ay malot. Putang inang yan, nilot ng iba. Okay, paset po sa base. Pabiyay na rin. Aray ko, tumutulak. Tumutulak. Okay, tumutulak left and right, tumutulak left and right. Tangina na slow pa. Left Okay, side palag. Left side yung sink left side yung sink. Pwede nating makasiyan to. Naka-BA na yata yan. OBA ito. Okay, 3, 2, 1. Okay ng ina nyo. Wala akong napatay. Hindi na Agay. Kailangan ko maka-rampage. Naka-BA yung sink naka-BA yung sink. Pwede tapal-tapal dyan Okay, palag lang. Palag lang. Tira balik lang, be. Agay. Sakit. Tapos na ulit. Okay, set lang. Set base. Tira balik. left side. Tayo magagawa dyan. Labas pasok kayo, madidisi kayo ata dyan. Combo, makase, up. Aray, putang ina mo naman yan. Tamay ko dasay. Nalaglag na naman sa Bananarama. Kailangan na naman makakills. Pasat niya po base. Sabi A. Very bit. Up MH. Pabi tayo MH. 3, 2, 1. Push left side. Yun. Kuha ko dun. Okay, balik na naman ako. Aha. Kasi, up. Okay, 147. Up. Okay, left and right lang mga pre. 1, up. 2, up. Ubus na, Yan nagbubus nyo. na. Ubusin nyo. Okay, tulak. 1, up. Pero epes na tira gago. Push. Left and right. Lang MH. MH sa kuweba. MH po sa kuweba. 3, 2, 1, push left side. Up, balik. Balik kuweba. Okay, habol kuweba namatay. Okay, kaya pa natin manalo pag nadisi silang lahat. Sinong papatayin mo pag na-DC silang lahat? Bobo mo talaga lang. Tangina mo. Tanga. Matanga ka. Ang ina, bakit di tayo nagsisync, gago? 3, 2, 1, MH. 3, 2, 1. Tara, baba. Tangina, itong clash na to magpapanalo sa atin. Crossing daw, sasalpokin natin to pakapala na mukha. 3, tagbak, natakot. Push, makase. Up. Pang, wala ko napatay. Back. Para sa Mami G. Tapalan nyo gitna. Wag mo na pala ako reso. Ubos. Set sa base. Next time talaga magre-red na tayo. Manggugulo tayo ng listahan. Ang kate. Hindi na ako pwede mamatay ng dalawang magkasunod. Sa upper base niyo buo na. 3, 2, 1, MH. MH, upper base daw. 3, 2, 1, push! Tulak, mga manananim. Alagwa. Makase. Up. Vertigo. Balik. 3, 2, 1. Balik ulit. Push. 147. Up. Akin ka, kay Dat. Tangin mo, magpa-color game ka na lang. Okay, sundot ulit. Makase. Combo. Up.
Makalista sana. Walang nalista. Makasi ulit. Wala na naman namatay. Okay. Tayo. Oh, putang ina. Nalaglag na naman yata ang tuka. Gago. Okay, set sa base, set sa base. Ay, hindi pa, hindi pa, hindi pa. Isang beses na lang ang pwede mamatay. Ay, repats, repats, repats. Okay, set base, set base, set base, set base, set base, set base. Huwag kayong mag-stay sa bilog, baka madisi kayo dyan. Sayang yung rehistro ng motor. Uy, nag-i-slide, gago. Tang ina mo, top 21. Sa blue, top 3. Ano ba yan? Ang nice game. Nice, G. Tang ina, unang salpok. 100 agad lamang.